ushobore kuduza ijwi ryawe, ushobore kwihanisha ibyo, kuko Imana igira neza, kuko Imana iri kumwe nawe. Izuba rusenga kuguruba, duhimbaza Imana izuba, tuvuga ubukuru bwayo, izuba tuvuga ineza yayo mu buzima bwacu, izuba tuvuga yuko ari Imana idutwitaho, idukunda yamana natwe iminsi yose. Haleluya. Pawulo arahamba abwira neza ngo barube igihe umuntu umwe ari hano hanze ashobora gushima Imana, ashobora kuduza ijwi ryiwe imbere y'Uhoraho, ugashobora guhimbaza Imana mu macambo yawe, urashobora guhimbaza Imana mu macambo yawe, urashobora kuduza ijwi ryawe imbere y'Uhoraho, urashobora kwibwira ati Imana urahambaye, urashobora kwibwira ati Imana urakoze. Ego wicaye urashobora guhaguruka agaragaye uwawe kugira ngo ushobore guhimbaza Imana, kugira ngo ushobore kwihanisha icyubahiro. Wibagire icyakunaniye, wibagire aho wari unaniwe, ariko uvuga yuko hari ahandi hantu ugomba gushika muri iki gitondo, uvuga yuko hari ahandi hantu ugomba gushika umutima w'Imana. Imana izagira mu mashini y'abana bayo. Reka amashini adudubize mu mutima wawe, amashini abere Imana adudubize mu mutima wawe. Intego yawe inaguruke, intego yawe ibe imbere y'Uhoraho, intego yawe ibe imbere y'ubushobozi bwawe. Urabambaye natwe neza, uragororotse nabi kandi Imana iragira ineza yawe Mana irahamya, ubushobozi bwawe Mana Imana bubishyiwe, urukundo rwawe Mana Imana kuri twebwe rwakabura kugeraho. Wadukunze urukundo rwawe Mana, niyo mpamvu tuvuga, niyo mpamvu tuvuga, niyo mpamvu tuvuga izina ryawe rirahera, izina ryawe Mana. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Moyo wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Wawezazo maneno na uzima, libadilishe hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno na uzima, libadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Kwa sababu naelewa, naelewa ndio
Yesu yakoze twese turakora ubuzima Berarti kasih yang kau pelajari dalam kita bisa berperan dalam karena apa aja ada di dalam potensi yang mesti ada dobe yang ada yang harus kita buat di karena jadi apa masih atau ada itu atau ada uberu atau ada di dalam Urakoze kwimanira neza urakwimanje kuri kino gitondo gushyira hejuru izina ryawe gukora izina mwami twahawe munsi y'ijuru kugira ngo dushobore mwami kuritirizwamo turakupfukamiye mwami turapfukamitse imitima yacu mwami tugushima kugira ngo wazanye kutugirira neza urakoze mwami urakoze kuba tugirira neza tukaba turi umugore wawe mwami none turaza imitima yacu mwami dukeneye kuremurwa nawe kuri uyu munsi urazi imitwaro itandukanye y'abana bawe mwami ndakwinginze kugira ngo iciye mu ijambo ryawe iciye mu ndirimbo z'abaririmbyi umuntu wese mwami yakira igisubizo cyiwe umuntu wese mwami yakira inyishu mu izina ryawe Yesu Kristo mwami turakeneye kugira ngo uyu munsi tubone inyishu kuri wawe urazi imitwaro y'umuntu wese turakwinginze kugira ngo uze kutugirira neza mwami turasengera igihugu cyacu tugisabira amahoro n'umutekano mu izina ryawe Yesu Kristo turasabira amahoro yawe mwami aganze igihugu cyacu kugira ngo tubandane mwami tugushima mu gihugu mwami watugiriye neza kubukiramo ukibamo mwami tuba amahoro turakwinginze kugira ngo ubandanye kwizera mwami abatuganza abatwaruhereye kuri igihugu izina ryawe Yesu Kristo umuzigame mwami umuhamagara neza ndetse n'abamufasha bose abashikira abantu batandukanye izina ryawe Yesu Kristo babura amatari bamusitanteri gushika kuri bari bakumi bose turabasaba umugisha turabasaba mwami kuzigamira nawe kugira ngo bazane kuzuza ubwenge babandanye baturongora neza icyubahiro cy'inzu cyawe turasengera mwami ko karere duherereyemo turasengera mwami Afurika turasengera Aziya turasengera mwami Oceania turasengera mwami Amerika n'uburayi bwose kugira ngo amahoro yawe abandanye kuganza urakoze mwami Yesu turarekaze muri wawe kugira ngo aze kutugirira neza icyubahiro cy'inzu cyawe n'umukozi wawe nihaguruka muhagurukane nawe maze tubashe kuvugana nawe mwami tubone icyo tumushaka ko biciye mu ijambo ryawe urakoze mwami Yesu turaha ikaze ubushobozi bwawe bubandanye kuganza kino kibanza urakoze mwami kuza kutugirira neza kuza kubona natwe ni mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen. Haleluya. Amen.